berarti persiapkan lé kekuatan yang super, super luar biasa. Itu nyang gohlom na. Gohlom na. Cuman nyang keu nyang galak paki-paki tok dia. Deka, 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 deka. Beulagée sultan, deka, deka. Nyang nyan, nyang sabe nyang na, laén hana. Nyoe kon lôn peuleumah, meunyoe peureulée berarti peugöt kekuatan nyang kon meuhayal. Beutôi-beutôi diperhitungkan. Ji na takalon bak media tadi, Teungku Sandang teungoh berdialog dengan Rusia. Tahu-tahu ka na droe di Rusia. Teungoh neubahas tentang keinginan droe ingin merdeka. Atau sigoe teuk taeu ka ho laén lom, nalur laén lom dalam sistem pemerintahan negara Aceh di pengasingan. Nyoe bék tapeugah yue jak keunoe yue jak keudeh. Bentuk kongres. Kongres untuk pemerintahan hana teungku. Bék meuhayal lé nyan. Lôn ka sép pungo. Ha, ban puléh dong. Meunyoe na puléh, 6 buleuen, walaupun pungo leubeh parah. Oke. Jadi kedua, yang menyangkut dengan ada linto peugah. Memang itu nyoe kan memang fase terburuk Teungku Linto. Fase terburuk that. Karena seumusi jih ka lheueh lôn peugah bunoe. Seandai jih geutanyoe memang na indikasi atau na keinginan, na heuet untuk tabong Aceh, beutingat keu aneuk-aneuk syuhada, beutingat keu ureueng prang panyang nyang keureubeuen luar biasa. Seumusi hana dilakukan lagée nyan, di-framing ureueng-ureueng nyang hana mampu, di-framing ureueng nyang mampu. Jadi, di sinan contoh nyang sangat sederhana. Nyoe pun kon ka mampu that, lagée Muhammad Nazar. Lôn kira nyan ka na peungalaman dan mampu that kalau memang. Meuteugah mampu that relatif kan. Jadi lôn peucontoh mantong. Nyan ureueng-ureueng lagée nyan seumuti jih nyang ditampilkan oleh tokoh-tokoh nyang na lam perjuangan. Atau Irwandi, atau nyang laén lom. Ureueng-ureueng na karakter lah, lagée Prof Darni. Dan tokoh-tokoh di nang nyang tinggai Jakarta nyoe. Le that lôn kalon, watée meukumpôi ureueng Aceh, ureueng carông-carông mandum. Bak Iskandar Meupeue, bak Taman Iskandar. Lôn baru teukeujot, le that ureueng carông-carông tu. Le that ureueng carông-carông. Tapi nyan hana dimunculkan. Maka jih lôn peugah contoh bunoe, seandai jih Aceh dijok kekuasaan di Indonesia, bék tapeujuang, bék tajak peujuang di luar nanggroe, ijok mangat-mangat jih. Ka jeuet ka na awak kah beurokon, ka lheueh ka beukorban jai that, ka jok meuh, ka jok kapai, nyang gara-gara awak kah, kamoe-kamoe ka merdeka. Buka jeuet meujok lagi gini. Jok negara urui, hana soe urui. Hai menteri meusapi mana pihak urui? Meukiban jak bicara, pihak tameutak-tak lom keudroe-droe tu. Ya kan? Nyang meunan cit lagée peurdayaan droe. Peue ta-framing sapeue-sapeue. Memang nyang ka duek mafia. Tingkai kiban cara uroe nyoe geutanyoe rakyat nyoe, nyang cerdas-cerdas nyoe kiban cara meukumpôi lé untuk lawan mafia nyan. Lawan mafia nyan tarék cara mindset nyan, cara seumike, seakan-akan ureueng muprang nyan keuh ureueng berjuang. Padahai meunyoe tacok dari ideologi Aceh Merdeka, kon nyan kon ureueng berjuang, ureueng menyerah. Nyan ureueng menyerah. Justru rakyat yang berjuang secara total yang hana menyerah. Ha, sebetulnya nyan jih pedoman Teungku Linto. Maka nyoe keuh uroe nyoe, pakon lôn leumah habéh-habéh, payah cok mandat mindset seakan-akan tok peuti Muzakir Manaf yang berjuang. Padahai nyan awak nyan awak-awak khianati perjuangan. Ha, nyoe payah takuat. Maka joklah ukeue beuna kesadaran rakyat lôn peugah bunoe. Hana payah framing kesadaran nyoe lewat TikTok nyoe mantong ka jeuet tasampaikan. Siji dicalon Muhammad Nazar. Ha, tabanding ngon Muzakir Manaf, dua aja. Payah tatôp buku yue si Muzakir Manaf yue. Nyang beuna teungku-teungku atau ulama-ulama nyang tem peugöt saboh pernyataan lagée nyan. Atau na thée nyang tadi. Taeu nyang terbaik lom taeu. Jadi nyoe keuh uroe nyoe nyang teungoh teumainkan bak TikTok nyoe. Lôn cok risiko nyang lôn peugah haba nyoe. Semoga beugeudeungoe teungku-teungku dayah, ulama-ulama, nyang kon na geujok pikeran, ya Allah, geujok ileumèe lom. Geujok pikeran, geujok ileumèe lom. Ka meutamah göt, geujok até. Nyoe ka takalon perbandingan, nyoe siji, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, lapan droe nyoe mantong. Meunyoe neupakèk ngon até nyoe, kupeubanding mantong dua lom. Antara Muhammad Nazar ngon Muzakir Manaf. Nyoe keuneuk kalon até ureueng droe. Nyoe dari ateueh pun. Dari Indandit yue. Walaupun host. Aci jaweueb. Toh terbaik ya, atau meunyoe paling buruk, toh nyang paling hana buruk. Dua nyoe, tanggap nyoe paling dua-dua buruk. Buruk dah tanggap, beda peugah göt. Ya kan? Meunyoe lôn hana yakin buruk, sidroe göt. Ya kan? Lagèe Muhammad Nazar, jeuet khutbah, Ya kan? Lheueh nyan bahasa-bahasa jeuet, lheueh nyan dialek jeuet, lheueh nyan, apa kheun, public speaking jih jeulaih. Ha, meukarakter. Nyoe penilaian lôn bah lôn ilée. Ilôn langsung kupiléh yum Muhammad Nazar. Nyan meunyoe hati kecil. Lôn pike pun ngon utak lôn geujok lé Allah nyoe. Geujok akai lé Allah lôn seumike lé. Soe Muzakir Manaf? Peue keumampuan jih? Lheueh nyan kupike lom, soe Muhammad Nazar? Peue keumampuan Muhammad Nazar? Ilôn langsung kutôp mata, langsung kupiléh Muhammad Nazar. Nyoe lôn jok ka Prof Hanifah lé. Bèk nyang host. Aci jaweueb lé, Prof Hanifah. Nyoe ka profil jih dah kalon. Menurut Prof, Ayah Syaki. Ayah Syaki. Nyoe tatanyong bak penonton lé. Ya. Typing bak penonton, aci typing bak penonton, peue Muzakir Manaf, peue Muhammad Nazar. Nyan baru geupeugah sidroe-droe. Taka penonton kan leubeh le, oh. Jadi kan leubeh le typing. Oke, nyoe sapo-sapo. Nyoe kan hak tapeugah itu kan tu yang ureueng kan masing-masing jipike keudroe kan. Nyoe untuk contoh mantong deh. Aci, ya, ya, untuk Ka. Mualem, Mualem ka lhèe. Nazar dua baru. Peuet. Mualem Sadup. Le Muhammad Nazar, eh? Di le Muhammad Nazar. Kalau habis. Di le Muhammad Nazar. 133 droe penonton. Tapreh lé. Oh, nyan, itong iron. Oke, itong iron. Ya, ya, takalon mantong, takalon iék jih, iék jih. Kamari nyan, soe le meuketik. Tapi imbang, lôn kalon imbang, imbang, hana, nyoe takalon nyoe real lah. Muzakir Manaf, lheueh teubiet Nadar, teubiet Muzakir Manaf, teubiet Nadar. Jeuet, nyan bak Badi ju telepon. Aci Badi baroe na. Nyoe meunyoe di Yub ka hana taturi Teungku Indan Din kan. Meunyoe nyoe lôn sekilas ka lôn turi deh. Prof Hanifah ka lôn turi, karakter, kemampuan ka lôn turi. Dan nyan tu Saiful Antara ka lôn turi, kemampuan. Idong hati, bèk bohong ngon hati droe tadi. Walaupun beda, pilih aju hana peue. Lôn mulai bak Teungku Prof Hanifah deh. Kiban ureueng droeneuh? Oke, nyoe menurut Baru habis dah. Secara memilih, menurut lôn atau analisis secara objektif? Ya. Objektif, objektif. Ya, analisis secara objektif. Analisis secara objektif. Kalau peugah kon na hati, na ulèe, na dua kai dah. Antara dua tokoh nyan dipertandingkan di UP, di UP pilih. Lôn teuntèe lôn piléh Muhammad Nazar karena memiliki alasan jih kan, karena memiliki intelektual yang lumayan kan. Kemudian, pengaruh juga ada, dan dia seorang tokoh yang memang berakar dari pejuang cit ya, walaupun dari apa, dalam gerakan sipil. Untuk membangkitkan gerakan sipil kan sebenarnya kan susah that cit. Sebenarnya tokoh yang paling rayeuk nyan meunyoe bak saboh pergerakan, ya tokoh gerakan sipil lagèe nyoe. Cuma ya, akhé jih ka maté ujong dan rakyat tidak mempercaya kepada gobnyan. Meunyoe neuyue piléh antara dua nyan, ulôn, dengan segala kelebihan dan kekurangan, meunyoe untuk ta head to head dua tokoh nyan, Muhammad Nazar. Tetapi, nah, meunyoe bak analisis politik dan kekuatan-kekuatan real yang dimiliki, kemungkinan besar nyan Mualem bisa mengalahkan Muhammad Nazar dengan apa yang dimiliki, termasuk partai gobnyan, termasuk partai yang rayeuk ketika solid, kemudian partai gobnyan pih na alat-alat jih nyan sampai trok u kinerja partai. Kinerja partai jih trok sampai daerah, sampai trok u desa-desa lah. Dan nyan saboh nilai yang lebih untuk Mualem. Kemudian didukung oleh pendukung-pendukungnya yang fanatik. Jinoe untuk Mualem mantong berkaca pada pilkada, pileg baroesa, arti jih na 20 kursi dan nyan kan hampir 30 persen, hampir 20 persen lah suara masyarakat dialihkan ke suara partai yang dipimpin oleh Mualem. Apabila partai lawan solid, kemudian mesin-mesin partai yang bekerja dengan baik, teuntèe peluang untuk gobnyan menang nyan rayeuk that, terlepas dari plus minus. Tetapi secara manajerial dan intelektual, jeuet that Mualem meunyoe tabandingkan dengan Nazar. Nah, Rakyat Aceh memilih. Oke, Prof Hanifah. Prof Hanifah. Prof Hanifah, kalau peugah nyoe bèk ya pikir cara politik yang dimainkan propaganda awak nyoe. Nyoe tapikir ngon akai, ngon pikiran, lôn peugah ngon hati, you know? Akai pikiran. Nyoe tagunakan giliran lôn. Sosok masalah politik ya. Nyoe tu giliran lôn. Galong, galong, bro, ni. Oh. Beda, beda. Prof Hanifah ka sesuai deh. Beda, Prof Hanifah ka sesuai deh kan. Jadi meunoe Prof Hanifah. Cuba. Lôn, maksud lôn meunoe, nyoe bèk tabicarakan politik propagandanya. Meunyoe tabicara politik propaganda, lôn kalau lôn evaluasi lapangan, nyan mandum umum jih hana piléh nyang Muzakir Manaf. Walaupun dianggap tapi ijok hana. Nyan umum jih, nyan kalau lôn evaluasi. Walaupun dalam kekuatan politik, na anggaplah oke, nyan ka saboh deh. Nyang lôn keuneuk lakèe bèk tabicara tentang kekuatan politik. Nyoe deungon pikiran tanyoe deh. Deungon pikiran tanyoe dan tapeutamong lam hati tanyoe, takalon sosok ureueng nyan. Soe nyang leubeh muncul, nyang ka lheueh jaweueb nyoe muncul Muhammad Nazar. Ka oke. Bèk cara politik. Nyoe peue Teungku Indan jih peue jaweueb droeneuh? Indan. Bang Saipul, Bang Saipul. Ilong moderator, ilong host. Bang Saipul. Host hanjeuet. Oke. Presiden. Nyoe lôn serah keu Teungku Saipul Antara. Bang Saipul. Jadi, pikir meunoe, pertanyaan jeuet nyan hak penanya, cuman ketika lôn nyang jaweueb sang kureueng elegan, nah. Kureueng independen lah bahasa. Neujaweueb ju, Bang Saipul, hana peue neujaweueb ju. Nyan kan, nyan bak droeneuh, nyan pribadi droeneuh. Neujaweueb hana peue. Andai inan di roh kuasa bukan Teungku Saipul kan, breueng-breueng lé ulèe aku. Sama si. Meunoe, Zaki. Sama si, Zaki. Lôn breueng-breueng ti. Lôn ureueng Muhammad Nazar. Tanpa lôn jaweueb pih seubeutôi jih ka teubaca. Tapi nyang lôn peugah, andai kata tanyong roh Teungku Muhammad Nazar, hati pikiran droe neujaweueb. Ka pastilah. Meunyoe nyan bandeng dua, ka pastilah Muhammad Nazar. Oke, oke. Bang Saipul, oke. Kau, kau jaweueb, lagèe talakèe jaweueb lé. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, Presiden. Berarti Bang Saipul Muhammad Nazar, ka oke ya? Ka oke ju. Ayah lôn keuban ayah lôn? Nyan kan beudak kon kana droeneuh tim, kana droeneuh ureueng Muhammad Nazar. Ngon pikiran droeneuh, hati droeneuh, masalah ureueng Muhammad Nazar, oh, milék. Oke, ka, berarti Muhammad Nazar. Nyoe ayah lôn. Ayah lôn, lanjut. Jeuet, ilôn meunoe, ilôn perbandingan hana lôn cok mandua boh. Cuma lôn bi pandangan sagai. Cuma secara sekolahan memang leubeh Muhammad Nazar. Tapi di segi keumurahan na leubeh na kureueng mandua geuh. Di Mualem pih teuntang peujuangan untuk rakyat na cit. Intelektual memang lheueh Muhammad Nazar. Tapi dalam pemimpin nyoe gohlom na, gohlom hana teuntèe cit untuk Muhammad Nazar bisa memimpin Aceh. Nyoe kan teuntang ikhlas hati untuk memimpin Aceh. Nah, ilôn hana lôn jaweueb soe. Jatuh kepada, pertanyaan dah. Akhir jih pilihannya jatuh kepada Keu soe pilihan droeneuh? Hai maksud jih hana lôn jaweueb keu soe pih. Sabab na plus minus inan. Nyoe keunoe mental bansa Aceh nyang lôn hék that-that bak peutimang nyoe lagèe nyoe. Hana meu'oh po nyoe, hana meu'oh po jih. Ulèe geuh, pikiran geuh, hati geuh, geuh sampaikan laju keudeh. Peue meunaleh? Oh, hanjeuet meunan si Pak Presiden, hanjeuet meunan. Jadi hak ureueng untuk jawab nyan keuban nyang geujaweueb Pak Presiden. Jih meunan jih. Tanyoe kan harus bijak. Kon nyoe keu lôn peugah karakter, masalah hana jok dah hana meunaleh. Masalah hana jok hana meunaleh. Nyoe keu lôn peugah karakter ureueng tanyoe. Kiban cara keuneuk bangun Aceh. Jawaban mantong susah dah pada jok. Hana meu'oh ni, kan? Ha, jadi nyan keu lagèe nyang lôn peugah hana pasal jaweueb. Nyoe pandangan lôn, kon keu ayah lôn. Kon keu ayah lôn. Nyoe keu tanyoe nyang teujadi uroe nyoe di Aceh, bak hana meu'oh nyan. Bak hana meu'oh ngon meu'oh nyan keu uroe nyoe jeuet keu masalah di Aceh. Oke, ka jeuet ayah lôn, kamoe. Ka oke. Nyoe jok keu Teungku Standar. Ci Teungku Standar droeneuh. Yes. Lôn meunyoe calon lawan Muhammad Nazar tok ngon Muzakir Manaf sebagai rival, lôn akan piléh Muhammad Nazar. Meunyoe nyan dua lawan. Tapi meunyoe na nyang laén, lôn akan pertimbangan nyang laén. Pokon, lôn hana setuju nyang dua nyoe, sebab dua-dua na luka. Ya, nyan kon contoh sederhana mantong, Teungku. Ya, betul. Tapi meunyoe na rival Bang Wandi, na, ya, nyan, betul. Betul. Tapi, ya. Ya, tapi meunyoe untuk menang, lôn tetap Muzakir Manaf. Dan lôn hana basa-basi meunyoe lôn peugah haba. Tanyoe ka lheueh tasakét até ngon contoh nyang ka lheueh, pemilihan presiden. Dan bagaimana jinoe horot idong. Nyan mantong takalon, cara nyan akan terulang. Nyan meunan. Pakon lôn peugah Muzakir Manaf akan menang, cara nyan akan terulang. Ha, rot nan. Mungkin nyang laén-laén meunoe akan peugah lagèe nyan, tapi mungkin hana troh keunan. Ha, lôn hana basa-basi meunyoe lôn peugah haba. Ha, nyan mantong kesimpulan lôn. Tapi meunyoe dua rival, Muhammad Nazar ngon Muzakir Manaf, lôn piléh Muhammad Nazar. Oke, Muhammad Nazar. Ya, meunan. Oke, ka, ka. Nyan ka itamong lam até, Ron. Nyan ka itamong lam até keuh. Jeuet neuroh, hana lé meubertentangan até, Ron. Banyak. Bèk neukomentar ilèe, tatanyong bak ureueng nyoe ilèe, nyan baru komentar sigoe tu, bak dudoe, keuban. Na cocok lagèe nyan? Pak Presiden? Oke, cocok, cocok. Lanjut, cocok. Lôn tutup mic, droe host, lanjut. Hai lôn si host. Ka cit dintoh. Ya, lôn, Muhammad Nazar. Karena public speaking, ya. Su beurayek bacut linto, mah dia deungoe. Lôn Muhammad Nazar. Karena public speaking, gobnyan göt. Muhammad Nazar? Su beuet that droeneuh, su beutôi ngon mic bacut. Berarti kan hana lôn komentar, berarti Muhammad Nazar. Lôn Muhammad Nazar, karena public speaking gobnyan leubeh göt. Hana laén, laén-laén hana, nyan na ngon peugah. Ka oke berarti. Acin Peter, Acin. Acin Peter, cuba kami. Acin. Peue jeuet lé hiap lé hana meupeugah haba, hana. Ka, palambak droen kiban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, jaringan droen kureueng garapa. Kum. Apa lambak? Alhamdulillah, kai mi. Oh, jaringan agak apa lambak? Betul. Cuba na deuh su. Na jeulaih. Nyan deuh su, jaringan droen ngon tuk-tuk. Nyang ka gèt, nyang ka gèt. Ah, ka gèt. Cik, beucepat laju palambak. Jadi, nyang meunoe lôn peugah, beuna tasadari bahwa negara di dalam negara. Keu power ureueng geutanyoe kan hana na. Ya, maka jih keujeuet lôn boh makna negara di dalam negara. Aci jak singkirkan ureueng dua droe meunyoe hai beudôh negara laén. Aci jak singkirkan ureueng-ureueng nyang sidroe. Ka teuntèe dibeudôh pasukan nyang laén. Maka jih ureueng geutanyoe kan hana power. Nah, tapi nyang keu bak geuhadapi nyan bak geuseumiké brat. Jadi meunyoe glah geupeugah kan, kamoe pat mandum. Ya, nyan dalam kata-kata kongres nyoe, ada kri beurangkaban. Apa lambak? Cuba, betul-betul. Pertanyaan, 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 pertanyaan nan deungoe meunoe. Nah, nyoe lôn tanggapi nyang geupeugah lé ureueng nyoe meunoe kon. Artinya nyang ureueng nyoe sebut meunoe kon. Jadi nyang keu nyan lôn tanggapi. Pertanyaan berarti tentang kongres. Dua nama. Muhammad Nazar. Bak grup ni, bak grup ni, kongres meunoe. Siplom bak kongres dari meunoe bak dipa ka lhèe goe sapo ka, ilôn peulakèe mic hana ibi mic. Ilôn peulakèe ék keunoe ka kuat pabri paket. Nyan meunan laju jeulaih. Ya, jadi sigoe berarti yue jaweueb bandum sigoe tentang kongres dan pi tentang kemajuan ureueng. Nyang tajô nyoe tajô jih keu merdeka-deka nyang geuseubut meunoe kon. Jadi sigoe lôn peuleueh laju. Ah, beuka. Jadi Iron meuseu dua, na pilihan antara Mualem ngon Muhammad Nazar. Iron leubeh neupiléh soe? Nyoe lôn peugah kan aci lhok peurangui lé. Muhammad Nazar kan hana iduek, na iduek. Mualem kali iduek, na iduek. Tapi lah arti kata kan hana lheueh silom. Maka jih na negara di dalam negara. Adak tameulumpoe hana jih lagèe nyoe si. Maka jih meunyoe bagi lôn, ka keuh soe nyang tajam, nyang keuh nyang tajam ju ateueh. Berarti lagèe Mualem, Mualem jok ju Mualem, tapi beuna ureueng kitab ulèe jih. Jok keu peue kheun nyan, bak ulama. Berarti ka harôh geudampingi lé ulama. Meuhana geudampingi lé ulama, keupeue malém teuma, keupeue tajam jih teuma. Meunoe Pak Lambak, nyang geutanyong neupiléh Nazar pun neupiléh Mualem, meunyoe kandidat. Menurut hati nurani droeneuh, menurut hati nurani droeneuh. Jaweueb, inoe nyang tajam peureulèe watèe. Ah, soe tajam menurut droeneuh? Meunyoe laén berarti ya, nyang ka lheueh lôn eu berarti keutajaman jih berarti lagèe Muhammad Nazar ka lheueh lôn eu, Mualem berarti ka lheueh takalon nyoe keutajaman leubeh tajam lom berarti ilôn nyang rak Mualem itu. Ya. Nyang laén pih hana. Berarti Abang Lambak Mualem. Nyang laén hana. Oke, Abang Lambak. Ya, nyoe King Joni, King Joni kiban? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lakèe meu'ah rekan-rekan nyang na di Komal ataupun nyang di Uk. Mungkin nyoe melenceng dari, Neupeurayeuk su beutôi mic bacut ngon abah. Mic beutôi ngon abah bacut. Ya, rayeuk su bacut. Oh, halo, halo, halo. Yo, ka kusurak, ka jaga ureueng. Oh, surak ya bacut. Nyang keu, mungkin nyoe ka iplueng dari pertanyaan mungkin, tapi nyan meusambong cit mungkin untuk ukeue jih. Jadi meunoe, nyan lôn rasa pilihan masing-masing, mungkin rakyat pun pih ka geutanyoe meunilai kan. Masalah toh nyang gèt, toh nyang hana gèt, toh na nyang kapasitas jih leubeh tinggi dan nyang leubeh reundah, nyan ka abéh geutanyoe mandum. Dan toh nyang aneuk tiri, toh aneuk kandong. Meunan. Jadi nyang taharapkan, siapa pun pilihan jih untuk ukeue nyoe, Aceh beugöt nyang leubeh nyang ka-ka. Nyan nyang taharapkan. Jadi, meuseu nyoe untuk geutanyoe taneuk peugah po nyoe salah, po jih salah, Muzakir Manaf hana beutôi, lheueh nyan Muhammad Nazar hana gèt, hana paih, sehingga na nyang laén-laén lom timbul jih. Jadi lôn harap lagèe rakan-rakan nyang laén, bèk na tapeusalah po nyoe, tapeusalah po jih. Oh, meuseu nyoe gèt Mualem, piléh Mualem meunurot hati nurani maséng-maséng. Ya, bah. Jadi, lôn rasa lagèe droeneuh peugah, jadi nyan meunurot pilihan droe maséng-maséng nyan, Bang Indan. Beutôi, beutôi. Itulah kan tu. Nyoe pilihan droeneuh maksud jih, nyoe pilihan droeneuh kiban? Meuseu nyoe lam até nurani lôn hai, lagèe peunyan kan. Ilôn hana lôn jak meugeusé u laén, teutap Mualem. Gèt, gèt. Nyang ban bèk, walaupun jipeugah Mualem uroe nyoe ureueng nyang peugaco, ureueng nyoe, ureueng jih inoe di Aceh kan. Tapi meuseu nyang hana peujuangan di Aceh, ka teu'oh keudroe peue nyang teujadi. Meunan mantong. Gèt, gèt. Nyoe ka imbang, ka imbang. Berarti Mualem lhèe droe, Nazar lhèe droe. Nyan, Bang Ahmad, neubuka mic droeneuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nya, lagak that jaweueb pertanyaan nyoe. Ah, silakan jaweueb. Su beurayeuk bacut dah. Soe tapiléh antara dua, Mualem ngon Muhammad Nazar disanding. Kan keu disanding berarti Muhammad Nazar ngon Mualem. Ya. Ya, antara dua ureueng nyan, track record memang sama ureueng nyan dua. Ha, tapi meunyoe meunurot bak lôn, leubeh lôn piléh keu Mualem. Ya, berarti peuet droe Mualem, lhèe lom Muhammad Nazar. Ya, bah, nyan ka meurumpok jawaban Presiden. Silakan, Presiden. Berarti ureueng nyang mantong ngon hati nurani geukalon politik antara dua droe ureueng nyan, mantong Ya, gèt. Le ya, maka jih lôn peugah kiban cara tiep pemerintah nanggroe. Ah, nyan bak droeneuh. Nyang keu, nyang ka geupeugah kiban cara keuneuk pemerintah nanggroe, dak peugah deka-deka, han jalan. Agak nyan pandangan lôn. Nyan ka jeulaih-jeulaih hati nurani hana maén. Maén hana meu'oh. Jadi geutanyoe takalon deungon seusunggoh jih deungon pikeran sehat. Allah geujok akai, geutanyoe kon leumo, ya kan? Tapeubanding mantong keumampuan-keumampuan nyan jiôh that plueng nyan. Jiôh that plueng. Dari dalam segala aspek jih. Dan aspek lôn hana benci Muzakir Manaf. Tapi meunurot lôn nyan jiôh that iplueng meunyoe tabandeng ngon sosok Muhammad Nazar. Nyan jiôh that iplueng. Kiban cara meunyoe seumpat Aceh merdeka. Ha? Aceh merdeka tajok sosok peumimpin mukadimah lewat. Public speaking hana jeuet, dengan wawasan hana. Kiban berhadapan dengan negara-negara lain banyak. Meunan cit berhadapan dengan tokoh-tokoh di provinsi lain. Igob mandum takalon berkarakter sidroe peumimpin. Tapi bagi lôn hana lôn paksa cara gob laén seumiki. Cuma maka lôn bunoe lôn hadapkan dengan hati dan pikiran bunoe. Ha, meunyoe memang geutanyoe tabohongi diri droe teuh, berarti salah droe teuh bak saboh uroe. Ha, tapi lôn kira nyan ka beres ya. Tetap meunyoe meunurot lôn, ilôn tetap hana layak sidroe Muzakir Manaf untuk jak pimpin gubernur. Jih cocok bak tentera, pengawasan paling lagèe nyan. Lagèe nyan Teungku Indandit nyang jeuet lôn jaweueb. Laén, kon berarti lôn peusalah ata ureueng-ureueng nyoe jaweueb, hana apa, bèk teusalah lôn. Oke, lanjut. Ya, ya. Kan ureueng nyoe kan meunurot droe geuh, kan hana masalah ya. Kiban Meunurot droeneuh Syeki berarti soe? Ka lheueh jaweueb bunoe. Berarti Muhammad Nazar kan? Lôn meunyoe saya nyoe kon gohlom tampil yang lain. Muhammad Nazar lah kan? Ya, oke. Beres. Ha, Muhammad Nazar, meuka tapeugah nyan hana layak, berarti layak Muhammad Nazar lah kan? Bacut Bang Indan, lôn nyan gohlom tampil yang lain, peungoprok Dani, Bacut Bang Indan, lôn tanggapi atra Teungku Presiden. Jadi meunoe, masalah memang lagèe geupeugah lé Syeki, nyan meunurot masa, hai nyan lôn kaji dan nyan meunurot peundapat lôn beuh, bèk enteuk ka salah paham. Karena pakon lôn peugah meunurot masa, keutika watèe masa prang Mualem geumuprang, watèe masa damé, ya berpolitik secara damé lah. Ban. Jadi, meuseu nyoe memang taneuk peugah uroe nyoe kapasitas hana bak Mualem, han mungken gobnyan jeuet keu sidroe panglima prang. Kon nyan nyang taneuk peugah. Han mungken sidroe Mualem jeuet keu panglima prang meuseu nyoe gobnyan hana kapasitas geuh. Lheueh nyan nyang keudua, Mualem nyoe ureueng nyang disegani, mantong disegani lé peumeurintah RI. Jadi, meuseu taneuk peugah Mualem hana kapasitas, sikrek mantong geupeuteubiet narit Mualem, meugok-gok di Jakarta. Nyan ban. Jadi, meuseu taneuk peugah uroe nyoe Mualem hana kapasitas, nyan kadang-kadang na sentimen, sentimen pribadi. Meunan tulak kantô. Nyan kana God, King Johnny, meunyoe disegani Muzakir Manaf, nyan baru ka selesai masalah MoU dengan Doktor Jenny. Doktor Jenny kan peutinggi GAM nyang aneuk daripada Biologi Suwali. Muzakir Manaf kan panglima, panglima prang tu kan. Meunyoe nyan disegan Jakarta, tinggai gerakkan kekuatan tentera, yue gerakkan bendera yue. Karena nyang ka disahkan hana teungku. Jadi, geutanyoe disegan nyan dari karakter yue. Dari karakter. Awaknyan ka itu'oh nyang mandum nyan. Nyan ureueng-ureueng nyang memang hanya nyang mita-mita fee tu, nyang peukaya droe. Jadi, kon na keumampuan berlobi hana nyan. Meunan Teungku King Johnny, geutanyoe tapeugah bèk maom lah. Bèk pikiran maom. Lagèe nyan di balek aju. Meunan peugah referendum, ka balek aju singoh ka meutot-tot tu. Nyan hana, nyan dinilai tu. Jadi nyoe hana teuh, anu kalau lôn peugah, beda pandangan ureueng hana meulèe. Karena kon geutanyoe 5 juta droe, tok sinoe 111 droe. Di masyarakat na 5 juta. Nyoe peureulèe tapi penerangan. Bèk peumaop-maop lé, kon di jameun maop nyoe. Nyoe jameun intelektual, teknologi, jeuet takalon ngon hati, ngon pikeran, ngon ju Allah, kon binatang nyoe, jeuet takalon keumampuan-keumampuan ureueng nyan masing-masing.